Pini neli chinong-e dak karjapon ke Dokmoka Police Station alongsi karjaponlo. La karjapon nangkok athe ke lapu henlo, Dokmoka OC aphan, Vigilance and Anti Corruption atum alangliphan ri kecharlipon ateng pen lakh 17 ra abat alangli arideng along pen longponlo, ajoine pen alangliphan Vigilance atum nep nangponlo. Lasi chinong-e neli dak Dokmoka Police Station alongsi arjaponlo. Lasi Karbi Anglong along ke kechengsi lo lapuson Vigilance klembang atum lapuson alanglitum kenepon cheng ke Karbi Anglong along ke Dokmoka Police Station OC aphan kenepon cheng ke lapuson kechopanglim lapuson angthek kelong pen alanglitum kenepon ke alanglitum ongdung atangka alanglitum cheparideng ponlo. Lasi alangliphan tongsekot pen non angko ke nelitum Karbi Anglong News pen birta kelongpon ateng pulote alangliphan non tongsekot ke Diphu si alangliphan ponlo, dak Dokmoka Police Station pen alangliphan Diphu an non ponbomlo pusi nelitum birta ripdun longlo. Lasi laso aputhak ke ke-ongdung atangka mahat dak ilitum Dokmoka Police Station along Vigilance atum kenep ponlong ke ilitum isi manghu-memelo lapen kechengsi lo pule ilitum pinpur damsam henone. Lasi lapuson Vigilance atum kecharlipon lasi pen non pen kelangdam ateng pulote penang o adim along sitame non ephrang kevangji along sitame lapuson kachingnangpon dokok tahai nelitum kelang, nelitum kachinipon ateng pulote pini lapuson Karbi Anglong along ke alanglitum kechengsi Vigilance atum kenep ponlong, Anti Corruption alang atum kenep ponlong ke. Lasi laso aputhak Karbi Anglong News kelang arat do-an sitame neli lamthe ke lapu-ansi pachinipon chotpo. Lasi kardom Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan sitame kardom.